Bonjour, je m'appelle Brigitte Veligens. Je viens de publier un recueil de poésie aux éditions Guy Bouliane. Il est intitulé « Au fil de la vie » et je vais vous en faire partager quelques extraits. Petite goutte de rosée. Il s'agit de la première poésie que j'avais composée lorsque j'étais à l'école primaire et que j'ai toujours gardée. Sur ce petit sentier pentu et pierreux, j'ai fait une petite halte au cours de ma randonnée et j'ai pu apercevoir ce tout petit brin d'herbe qui semblait perdu au milieu des cailloux. Je me suis approchée et j'ai pu voir une petite goutte de rosée qui cherchait son équilibre sur la courbe d'herbe verte. Qu'attendait-elle ainsi? De glisser doucement pour finir sans trace sur la terre, ou de s'évaporer sous les doux rayons du soleil? De toute façon, dans quelques instants, cette petite goutte de rosée semblera n'avoir jamais existé et personne n'en parlera. Mais j'aurais été contente de la rencontrer. Rêve fou. Que dirais-tu, mon bel ami, d'une envolée au milieu des nuages, où dans ce superbe infini, aucun de nous n'aurait plus d'âge? L'auréole bleutée de ta tendresse se confond si parfaitement avec ce décor que je n'envie plus que cette ivresse qui me ferait oublier nos corps. Peut-on imaginer plus beau voyage que celui qui nous envelopperait d'un si merveilleux présage, bien au-delà de ce que l'on attendait? Qui comprendra enfin qu'au lieu de la vieillesse, chaque soir, lorsque l'on s'endort, on attend tout un monde plein d'allégresse, où l'on aimerait rester encore et encore? Toc, toc, toc. Toc, toc, toc. Mais qui frappe à mon cœur? Oh, mais c'est toi, bonheur. J'ai failli ne pas te reconnaître, tout empli de mon mal-être. Comme tu as bien fait d'insister, je craignais de ne plus te rencontrer. Non pas que tu te sois fait tout petit, mais l'espoir ne me semblait plus permis. Comme sont belles nos retrouvailles, je vais me glisser dans tes entrailles pour ne plus risquer d'oublier comme il est doux de te côtoyer. Bonheur, tu es toujours présent, mais hélas, il n'est pas évident de te reconnaître et t'apprécier quand tout essaie de te faire oublier. L'essence de l'automne. Écoutez tomber doucement avec la nuit ce silence empli de bruit. Le ruisseau et son doux clapotis, le bruissement délicat des ailes de papillon et le crissement sous nos pas des bogues de marron. Regardez se mêler toutes ces couleurs qui nous offrent une telle chaleur au travers des feuillages dorés et des buissons, dans ce sous-bois transpercé des derniers rayons du soleil qui nous fait sa révérence du soir et nous permet tous les espoirs. Cette beauté nous enveloppe de ses merveilles, et nulle part on ne trouve son pareil. Sentez, vous enivrez ces mille senteurs qui se dégagent des toutes dernières fleurs, ces arômes variés qui nous effleurent, et le doux mélange de toutes ces odeurs qui nous comble de bonheur. Jardin. En contournant le grand manoir, quand doucement tombait le soir, j'ai été émerveillée par ce jardin où m'attendait mon cher voisin. La douce couleur du soleil couchant, qui transperçait le firmament, nous a tous deux enveloppés dans un sentiment de parfaite volupté. Sur le côté, ce jardin d'agrément, où fleurissaient joliment tous ces glaïeuls, ces dahlias et aussi ces branches de mimosa. Plus loin, là-bas, on aperçoit émerveillé le coin du jardin potager, avec les mille agréables senteurs de tous ces légumes de toutes couleurs. Et tout au bout de ce paradis admiré, la découverte d'un immense verger, dont les branches ploient avec majesté, sous le poids des bons fruits à maturité. Et où croyez-vous que nous a mené cette traversée? Bien sûr, à croire que nous étions enfin arrivés dans ce jardin d'où furent chassés les premiers ancêtres qui nous ont précédés.
on peut retrouver un paradis terrestre appelé Éden, qui fait oublier les dures peines, délier toutes nos chaînes, et enfin connaître la sérénité humaine. La farandole des mois. Quand arrive janvier sur la pointe des pieds, et qu'il nous faut, après les vacances, rouvrir les cahiers, et quitter plus tôt chaque matin notre oreiller, nous nous souhaitons tous une bonne année. Puis vient tranquillement février, qui, bien que plus court, nous fait déjà espérer que petit à petit les jours vont s'allonger, mais qu'il y aura encore de la neige pour skier. Avec le troisième, voici les giboulées de mars. Des éclairs et du tonnerre comme une farce, les belles éclaircies et les pluies éparses, et toujours nos rencontres avec nos comparses. Avril, te voilà arrivé, sans te découvrir d'un fil, avec tes drôles de poissons sur ces dos juvéniles, et les vacances pour tous les écoliers dociles, qui trouvent parfois la vie bien difficile. Voilà maintenant le passage au mois de mai, qui nous autorise à porter tout ce qui nous plaît. Nous pourrons faire une randonnée jusqu'au chalet, où nous déposerons nos chaussures et piolets. Juin, mois des longues journées et des examens. Tous voient bientôt se poindre différents chemins, que choisira finalement chacun au fil des jours où nous trouvons tous notre jardin. Et que pensez-vous qu'il arrive en juillet? Peut-être la fête des œillets, ou bien encore une escapade chez les Antillais, avec un retour vers le nid douillet. C'est le grand départ en vacances au mois d'août. On sillonne le pays en empruntant les autoroutes. Mais on s'arrête sur les aires pour un casse-croûte, et c'est surtout la fatigue qu'on redoute. Voilà se poindre le mois de septembre, fin de l'été. Chacun reprend sa place, c'est pour tous la rentrée, avec des programmes pleins de nouveautés que nous abordons avec une grande vitalité. Octobre, mois souvent plein de brouillard, voyait jadis le départ des petits ramoneurs savoyards vers les grandes villes d'où ils revenaient plus tard, si épuisés qu'ils paraissaient être des vieillards. Novembre, mois qui commence par la fête de Toussaint et qui nous rappelle aussi souvent bien des chagrins, mais ne fête-t-on pas les Catherinettes presque à sa fin, et l'on doit bien sûr prendre grand soin de nos jardins. Décembre, te voici arrivé avec des feux dans les cheminées, mois si rapidement passé, tant chacun est toujours occupé à préparer Noël et le réveillon pour célébrer le passage une fois encore à une nouvelle année. Ce poème avait été écrit il y a très longtemps lorsque j'étais encore étudiante. Petite promenade d'un soir. Mon ami, il fait assez doux ce soir pour que nous marchions dans le noir et profitions de cette promenade à petits pas vers ce merveilleux ruisseau en contrebas. Quand nous reviendrons de ce petit tour, tout imprégnés de liberté, nous irons faire l'amour, et sans penser à nos différences, à nos préjugés, tirerons la révérence. Puis, au petit matin, encore incrédules, mais obligés bien entendu par la pendule, nous nous séparerons à contre-cœur, mais emplis d'un incomparable bonheur. Féerie du ciel. Allongé ce soir dans l'herbe fraîchement coupée, sous les derniers rayons du soleil au travers de fins nuages colorés, je m'émerveille de ce spectacle unique et si varié, que nous nous attardons que trop rarement à admirer. Quelle douceur émane de ce ciel féerique, qui dans quelques heures va s'étoiler et offrir une toute autre image toujours aussi romantique que nous avons tous à notre portée.